Zu kan timi cu in theihmi spirits, beer le wine ti vek pawl ah a um. Thingthei ih tuahmi inmi hrekkhat le bur le palang ih ummi hrekkhat khalah a tel. Australia cozah cun zu ziangzat kan in ti theih theinak dingah standard drink rikhiah timi a tuah. Standard drink rikhiahmi pakhat ah zu gram 10 lai a um. Zopoh khal in standard drink zu in rikhiahmi cu kan harhdamnak le cozah dan kan thlun theinak dingah kan theih a ṭul. Himi zat hi whisky, vodka, gin le spirit hrekkhat pawl ih rikhiahmi zat pawl an si. Na hmuh thei vekin a mal ngaingai a si. Hi zat hi cozah rikhiah standard drink wine pakhat a si. Na hmuh vekin wine quart pakhat hi a khat lo. Hi zat hi cozah rikhiah standard drink beer a si. Rikhiah standard drink pakhat cu beer quart tumpi a si lem lo. Zu innak quart pawl cu rikhiahmi standard drink hnakin an tum deuh tlangpi ti kha theihfiang a thupi. Australia cozah tuahmi harhdamnak dan thlungpi ahcun cancer kan ngah pang lonak dingah zarhkhat sungah rikhiahmi lole standard drinks 10 hnak ih tam in lo ding a si. Asilole khawnden awk pang a um lonak dingah nikhat ah rikhiahmi standard drink pali ai tam in lo ding ti a si. Zu palang lole bur pawl ah rikhiahmi standard drinks paziat a um ti fiangten ngan a si. Tahṭhimnak ah hi spirit ahcun rikhiahmi standard drink 22 a um. Hi wine palang ahcun rikhiahmi standard drink pariat a um. Hi beer palang ah 1.4 standard drinks rikhiahmi a um. Zu thawn cawhrawimi in thei hrekkhat cu in menmenmi soft drinks thawn khal an bang awk ṭheu. Hi vek cawhrawi ciami pawl ah rikhiah standard drink 1.2 in 2.4 tiang a um ṭheu. Zu inmi pohpoh cun cozah rikhiah standard drink ziangzat an in ti an siar le a ṭha. Cuvek ih an siar le an taksa sungah zu ziangzat a um an thei thei ding. Zu thuhla thawn pehpar in theihbet duhmi na neih a si len, adf.org.au ah rak zoh aw.